harut yung kani ka National Highway 44E Silong Tura kumba 10 kilometer na noston kadon kaway ka restoran kabarero katat ka hotel ka jakasa ng takinolay jinglay kabarang thamai kani ka restoran kabadero ka hotel ka pensuk ya ki nonglet nawan ki badon kam ban siong thach nei ban bam jing bam hapor bakit don kam bat kis ngan kisliang tung ni apet mutang ni kene ka surok bat khendiat minit ngan poi ha thi ka restoran bat ni apet jika ji tenat jengkah ini ngiyo yang ke internet yang ke restoran belum harut yang kena ke surga kini kejaka kedai kejaka pakai kot siliang J dok krok ke bawah hajan ke senong nong Sepung West Kecil District